Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pongipongi Pulelulu foki eni, ʻaho 16 ʻo e māhina ko ia ko Tīsema. Pea ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻofa pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke, ʻuluaki e vahe, veesi hono 39 ki he veesi hono 42, te u lau atu ko ē mei ai, ka ko e potu folofola ʻoku peisi veesi hono 39 ki he veesi ko ia hono 54. Ka koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole, te u lau pē veesi 39 ki he veesi ko ia hono 42. Te u lau ia ʻi he liliu ko ia Paaki Motuʻa, pe ko e liliu ko ia ʻa Uesi. Ko e Kosipeli eni ki he uike ni, ko e Kosipeli eni ki he ʻaho Sāpate. Luke, vahe ʻuluaki, 39 ki he 42, ʻoku pehē hono fakalea: Pea tuʻu hake ʻa Mele ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, ʻo ʻalu fakavave ki he fonua moʻunga, ki he kolo ʻo Siuta. Pea naʻe hū ia ki he fale ʻo Sakalia ʻo fetapa kia ʻIlisapeti. Pea naʻe pehē kuo fanongo ʻa ʻIlisapeti ki he fetapa ʻa Mele, pea hopohopo ʻa e tama ʻi hono manava, pea fakafonu ʻa ʻIlisapeti ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe leaʻaki ʻe ia ʻa e leʻo lahi ʻo ne pehē, ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, pea ʻoku monūʻia pea mo e fua ho manava. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, ko e lea naʻe homo mai pea mei he ngutu ko ia ʻo ʻIlisapeti, ko ʻene talamonū kia Mele, faʻē ʻa Sīsū, ʻasi he veesi 42 ko ʻene pehē, Monūʻia ka ko koe ʻi he kau fefine kotoa pē, pea monūʻia pea mo e fua ho manava. Ko e kaveinga ia ʻetau Kalofiama ʻo e ʻaho ni. Ko e talanoa mālie ʻaupito eni, kapau te ke toki maʻu faingamālie pea ke toki laulau ai pē vahe hono ʻuluaki. Ka ko e potu folofola ʻoku peisi ia ʻi he veesi hono 39 ki he veesi hono 54. Ko e talanoa mālie, ko e talanoa ki he fetapa ʻa Mele pea mo ʻIlisapeti. Kapau te ke kiʻi foki siʻi pē ki mui, ki he veesi hono 37, ʻoku ʻasi ai e lea ko eni, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. He ko hono ʻuhinga ko e konga ʻuluaki ko ia ʻo e vahe hono ʻuluaki e tohi ko ia ʻa Luke, ʻoku ʻasi ai e fakamatala ko eni ki he paʻa ko ia ʻa ʻIlisapeti. ʻA ia ko ʻIlisapeti ko e faʻē ia ʻa Sione Papitaiso. Pea naʻe paʻa ʻaupito, he ʻuhinga kuo taʻu motuʻa ʻaupito ʻa e fefine ia ko eni, pea kuo ʻosi mapuni hono manava ʻana, ʻikai leva ke toe lava ia ʻo fānau. Kae tō ʻi loto ʻa e foʻi lea ko eni he veesi 37, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ka ʻi heʻetau taimi ʻoku tau toki lau kotoa e foʻi vahe hono ʻuluaki e tohi ʻa Luke, ʻoku mahino leva ai ʻoku ʻi ai e ongo foʻi talanoa ʻe ua ko eni, ʻa ia ko ʻIlisapeti ko e fefine kuo motuʻa, pea mo Mele ko e tāupoʻou. Ko e ongo foʻi talanoa ʻe ua ko eni, ʻoku taʻemalava ʻaupito ia ke hoko ia, ē? ʻOku taʻemalava ke fānau ha fefine kuo motuʻa, he kuo ʻosi tāpuni hono manava fakaenatula. Pea ʻoku taʻemalava ia ke toe fānau. Ko Mele ko e tāupoʻou naʻe teʻeki ke ne ʻiloʻi ha tangata, ʻoku toe taʻemalava pea mo ia ke toe fānau. Kae tō ʻi loto ʻa e foʻi veesi ko eni 37, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Pea fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa e mana ʻo feitau mai ʻa ʻIlisapeti ko Sione Papitaiso ia, pea toe feitau mai pea mo Mele ʻo fanauʻi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ongo foʻi talanoa ʻe ua ko ia ʻoku taʻemalava, impossible, taʻemalava ia ke hoko. Ka ʻoku tau sio ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e mana. Veesi 37, Luke ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai? ʻĀtakai faingataʻa, hangehangē naʻe ʻikai ke malava e meʻa ko ia ʻi he anga hoʻo sio, ʻoku malava ʻe he ʻOtua ia ke ne fakafetaulaki hoʻo fiemaʻu. ʻOku malava ʻe he ʻOtua ia ke ne fakaava e matapā kuo tāpuni, matamata ʻoku ke fakakaukau ʻoku faingataʻa, ʻoku faingataʻa ia ki hoʻo moʻui. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku kei tatau pē ʻaneafi, Hepelū 13 veesi hono 8, kei tatau pē he ʻaho ni pea kei pehē pē ia ʻo taʻengata. Kapau naʻe mana ʻo fānau ʻa ʻIlisapeti kuo motuʻa, kapau naʻe malava ke mana ʻo toe fānau ai ʻa Mele tāupoʻou, ko e ʻOtua ia ʻo e mana, pea te ne malava ke ne fai e mana kiate koe, tatau ai pē pe ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai. Matamata ʻoku faingataʻa. Kae kehe, ko e lolotonga ʻi manava eni ʻa e tama, Sione Papitaiso he manava ʻo ʻIlisapeti, ko Sīsū leva he manava ko ia ʻo Mele. Pea ko e haʻu eni ʻa Mele, hili ai ʻene maʻu e tala fakafiefia ko ia pea mei he ʻāngelo pea meia Kepaleli. Pea ne haʻu fakavave ke talanoa, ke vahevahe ʻa e tāpuaki mo e ongo ikuna kia ʻIlisapeti. Pea ko e foʻi moʻoni ia ʻe kaungā Kalisitiane, ko e taimi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ai kitautolu fakalaumālie, fakamatelie, ʻoku tau loto ke tau vahevahe, Kapau ko ha tāpuaki ko ha foʻi veesi folofola. ʻOku ke loto ke tā ki ha taha. Vahevahe ki ha taha. Talaloto ki ha niʻihi e foʻi veesi folofola. Pe ko ha meʻa fakalaumālie naʻe tāpuaki ai koe. Kapau leva ko ha tāpuaki fakamatelie, ʻoku tau loto ke tau vahevahe. Vahevahe sōpingi. Ko e kiʻi sēniti ko e meʻa ʻoku tau maʻu. ʻOku tau loto ke tau vahevahe ke tau share ʻa e tāpuaki, ʻa e meʻa ʻoku tau maʻu. Hangē tofu pē ko Mele. Ko e taimi naʻa ne maʻu ai e fuʻu tala mahuʻinga ko eni. Te ne tuʻituʻia pea te ne fanauʻi ʻa e tama. Ko Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui ko e tali ia. Pea haʻu leva ʻa Mele ke talanoa kia ʻElisapeti ʻa e ongoongo fakafiefia ko ia. Pea ko e ongoongo mālie. Ko e taimi pē naʻe sio mai ai ʻa ʻElisapeti ʻo na fetapa ko ē pea mo Mele ʻi hona ʻapi. Tala mai naʻe hopohopo ʻa Sione Papitaiso ia ʻi manava. Hopohopo e tamasiʻi. ʻEne fiefia, sio atu ʻa Sione Papitaiso ʻi loto kia Sīsū he manava ko ē, hopohopo e tama ʻi manava. Kiʻi fanongo mai kau atu kiate koe. ʻOku ʻilo pē ia ʻi manava. Neongo ʻoku ʻi loto ʻa Sione Papitaiso ʻi manava, ka ʻoku ne malava pē ke ne sio mai ki tuʻa ki he meʻa ko ē ʻoku fai. Malava pē ʻe Sione Papitaiso ʻo ne ʻiloʻi ko Sīsū ē he manava ʻa Mele. Mo e fetapa ko ē ʻa Mele ko ia pea mo ʻElisapeti. Kiʻi fakatokangaʻi ʻa e ngaahi faʻē, neongo ʻoku ʻi manava ʻa e tama, pēpē ʻi manava. Pea matamata hangehangē naʻe ʻikai ke nau lava sio. Ka ʻoku malava pē ke nau sio ki hoʻo tōʻonga, ki hoʻo ʻulungaanga, ki hoʻo moʻui. He ko e taimi ʻe taha ʻoku tau fafanga pē tama ki manava. ʻA e mahuʻinga e lea, e talanoa, e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻoku tau fai. He meʻa ʻoku ʻi manava ka ʻoku ne ʻilo pē ko ia. Ko e ʻuhinga naʻe hopo ai ʻa Sione Papitaiso, ko ʻene ʻilo ko Sīsū ē ʻi tapa. ʻOku ke sio ki he malava pē ke fetaulaki hotau laumālie pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku malava pē ke fetaulaki tangata ʻi loto pea mo e tokotaha ʻoku ke tafaʻaki. ʻOku malava pē ke na connect. ʻOku malava pē ke te ʻiloʻi ʻa e laumālie, ʻa e ʻātakai pea mo e faʻahinga kakai ʻoku te feohi pea mo ia. He ʻoku hangē ko e tala ʻa e Saame 42 veesi hono 7, ʻoku ui ʻa e loloto ki he loloto. Taimi naʻa na fetapa ai naʻe hopohopo e tama ʻi he faʻahinga fiefia ʻi hono manava. Koeʻuhi ko ʻene mamata atu. Pea toki tō ai e lea ko ia ʻa ʻElisapeti kia Mele ko e faʻē ko ia ʻa Sīsū. ʻA ia e veesi ko ē naʻe lau. Toki tala mai leva ʻe ʻElisapeti, monūʻia ka ko koe. Monūʻia, ʻofeina ka ko koe he paaki foʻi Uēsiliana. ʻOfeina koe ʻi he kau fefine kotoa pē. Monūʻia ka ko koe Mele, he kau fefine kotoa pē. Taʻofi ange ai. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku monūʻia ʻa Mele? Koeʻuhi ko e tama ʻi hono manava ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e monūʻia ʻa Mele koeʻuhi ko Mele. Ka ko ʻene monūʻia koeʻuhi ko e tokotaha ko ē ʻi loto, ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau faʻa ʻofa ki he Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu pea ʻoku tau faʻa fanongo ngaahi ongoongo ko ia. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. Pea tau faʻa fakakaukau ko e taʻu foʻou ʻoku pōpoakiʻi. Ko e tau aʻu ko ē ki he taʻu foʻou, toe kovi ange taʻu foʻou ʻi he taʻu ko ē naʻe toki situʻa. Taʻu ko ē ko e monūʻia ia ʻoku pōpoakiʻi. Ko e moʻoni pē ʻoku tau talanoa e pōpoaki, he ko e pōpoaki ko e anga ʻetau fakaʻamu. Fakaʻamu pē ke monūʻia ho hala mo e kahaʻu. Hokosia ho taʻu ʻe 21, ʻofa pē ke monūʻia. Faʻu ha fāmili, ʻofa pē ke monūʻia. Ka ko hono moʻoni, kuo ʻosi taʻu ʻe 21 ia, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku hoko. He ʻoku ʻikai ko e monūʻia ia ʻoku haʻu he meʻa ko ia. Ko e anga ʻetau fakaʻamu. Ka ko e monūʻia, monūʻia moʻoni eni, ko Sīsū ʻi loto he moʻui. Kolose 1 27, ko Kalaisi ʻi loto he moʻui, ko e ʻamanaki leleiʻanga ia ki he hākeakiʻi. Ko Sīsū ʻoku ʻi ai e monūʻia ʻa e kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻikai ko e monūʻia ha toe meʻa, ko e monūʻia moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Talaange ʻe ʻElisapeti, monūʻia ka ko koe he kau fefine kotoa pē. Mele, ʻoku ke monūʻia, ʻoku ke ʻofeina, ʻoku ke makehe koe he toenga kau fefine. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku makehe ai pea ʻofeina pea monūʻia ʻa Mele he toenga? He ʻoku ʻi ai e tama he manava ko Sīsū Kalaisi. Kiʻi fanongo mai kau tala atu kiate koe. Ko e taimi ko ē ʻoku ke tali ai ʻa Sīsū, ke hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, fefine monūʻia koe. Tangata monūʻia koe, talavou, finemui monūʻia koe. ʻOku ʻikai ko hoʻo monūʻia koeʻuhi ko koe. ʻOku ʻikai ko hoʻo monūʻia pe ʻofeina pe ke makehe koeʻuhi ko e fāmili, ko e siasi, ko e lakanga, ko e tuʻunga. ʻIkai ʻaupito. ʻOku ʻi ai e tama ʻi ho manava, pea ko e taipe ia ki he taimi ʻoku tau tali ai ʻa Sīsū, ke hoko ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Ko Sīsū ʻi loto he moʻui. Ko e ʻi loto ko ē ʻa Sīsū he manava ʻo Mele, ko hono ʻuhinga naʻa ne ngaohi ʻa Mele ke monūʻia. Ko Sīsū ko ē ʻi loto ʻi hoʻo moʻui. ʻA e mahuʻinga ko ē ke ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. He koeʻuhi ko e ʻi loto ʻa Sīsū, ko ia e meʻa ʻoku ne ngaohi ai koe ke ke monūʻia. ʻOfeina, pea ke ope atu koe ʻi he toenga e kau fefine. Koeʻuhi ko Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi loto. Ko e meʻa ko ē ʻi loto ʻoku ne tala ai hotau mahuʻinga. Kiʻi fakatokangaʻi ko ʻElisapeti, ko e fineʻeiki ia kuo motuʻa. Ko Mele fuʻu kei siʻi ʻaupito ia. Kae tō atu hono fakaʻapaʻapaʻi, fakaʻapaʻapaʻi, pea fakalāngilangiʻi ʻe ʻElisapeti ʻa Mele. Ko e ʻuhinga ko ʻIlisapeti, ko ʻi hono manava ʻoku ʻi ai ʻa Sione Papitaiso. Ko Mele ʻoku ʻi loto ai hono manava ʻa Sīsū Kalaisi. Pea fakaʻapaʻapa, ʻoku natula foki hotau faʻahinga ʻulungaanga fakafonua. Ko e kau finemui, kau talavou, niʻihi ko e taʻu iiki, ʻoku nau fakaʻapaʻapa ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki. Ka ko eni ʻoku hā, tokaʻi pea fakaʻapaʻapaʻi ʻe hai, he taʻu motuʻa, he fineʻeiki ʻe ʻIlisapeti, ʻa Mele. He ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga hono tokaʻi ko Sīsū, māʻolunga ange ʻa Sīsū ʻia Sione Papitaiso. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e taʻu motuʻa, kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, moʻoni ʻaupito, mahuʻinga ʻaupito ke tau fakaʻapaʻapaʻi. Kae fanongo mai kau tala atu kiate koe. Ko hoʻo tali ko ē ʻa Sīsū, ke ke hoko ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui. Ko Sīsū ho manava. Tala atu ʻe tokaʻi koe. Neongo ko e kiʻi talavou ʻoku kei siʻi, ʻe fakaʻapaʻapa e puleʻanga mo e fonua. Ko e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki te nau punou, te nau fakaʻapaʻapa. Pea ʻoku ʻikai ke nau fakaʻapaʻapa atu kiate koe, koeʻuhi ko hato faʻahinga ʻātakai. Ka ke fakaʻapaʻapa kiate koe, koeʻuhi ko e tangata ʻi loto ʻiate koe ko Sīsū Kalaisi. Ko ia meʻa te ne ngaohi koe ke monūʻia. Ko ia te ne ngaohi koe ke hoko ko e tāpuaki. Pea te ke koloaʻia, pea te ke tuʻumālie he fonua, tatau pē fakamatelie, pea tatau pē ʻi he koloa fakalaumālie. ʻA e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi loto ʻi hoʻo moʻui, koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku makehe maʻu pē taimi ʻoku ʻi loto ʻa Sīsū heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ne tohoaki ʻa e ʻofeina, ʻoku ne tohoaki ʻa e manako pea mo e saiʻia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo Sīsū Kalaisi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ko e ʻelito ia ʻa e ngaahi ʻaho ʻoku tau ʻunu atu ko ē ki ai. Ko ʻetau ʻunu atu ki he ʻaho ke tau fakamanatu ai hono ʻaloʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ke monūʻia he kau fefine kotoa pē. ʻOku ke ʻofeina pea ko e pole ia maʻa kitautolu he ʻaho ni ʻe kāinga. Ko e ʻuhinga hoʻo ʻofeina pea ke makehe, koeʻuhi pē ko Sīsū. ʻA e mahuʻinga ke tau fakapapauʻi ʻoku ʻi loto ʻa Sīsū heʻetau ngaahi moʻui, pea mo e senitā ia ʻetau ʻunu atu ki he Kilisimasi. Naʻe ʻi ai ha tuʻi ha fonua naʻe hoko ai ha faiʻaho ʻa hono ʻalo. Pea ko e kātoanga fakafiefia ʻaupito ia. Lolotonga e fuʻu kātoanga fiefia pea mo e kau fakaafe naʻa nau ʻi ai. Fakatokangaʻi ʻe he tuʻi, ʻoku ʻikai ke ʻiloa ʻa e Pilinisi Kalauni ia, ʻa e ʻea ko eni, ʻa hono ʻalo ko eni, ko hono kātoanga hono faiʻaho. Fakasio ʻi loto ʻikai. Pea ne fakasio atu, aʻu atu ki tuʻa ʻosi tangutu humihumi noa mai pē ʻi tuʻa. ʻA e tokotaha naʻe meʻa naʻe loto mamahi ai. Pea siʻi hū ia ki tuʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakamamahi taha he ko e kātoanga, ko e kātoanga e faiʻaho, ʻa e ʻalo ko ia e tuʻi. Pea hanga e fuʻu kakai ia he fiefia he pāti mo e kātoanga, tā koā ʻoku ʻi tuʻa e tokotaha ia ʻoku tefito ai e kātoanga. Kāinga, ko Sīsū Kalaisi e ʻelito ko ia e Kilisimasi. Pea ko e meʻapango ia, naʻa tau hanga tautolu he fakatau e vala mo e meʻakai mo e sū foʻou mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻi tuʻa e tangata ʻoku haʻana ʻo e kātoanga e Kilisimasi ko Sīsū Kalaisi. ʻIo ko Sīsū, ko Sīsū he manava ʻo Mele, naʻa ne ngaohi ai ke monūʻia, pea te ke monūʻia, pea ʻofeina, pea tāpuakiʻi, pea fakaʻapaʻapa e kakai, ʻoku ʻikai ko koe, ka ko e tokotaha ʻoku ʻi ho manava, pea ko e taipe ia e taimi ʻoku faʻu fale ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto ko ia ʻetau ngaahi moʻui. Monūʻia ka ko koe he kau fefine kotoa pē. Monūʻia ka ko koe he kau tangata kotoa pē. Monūʻia ka ko koe he kau talavou mo e kau finemui kotoa pē. Koeʻuhi ko ho manava ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko Sīsū ko ia te ne fakatauʻatāina e fonua, e puleʻanga mo e fāmili mei he ngaahi haʻamonga kotoa pē. ʻE Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona, tāpuekina ʻe he tokotaha kotoa pē ʻa koe. Pea tuku muʻa ke mau ʻilo, ko ʻemau fanāfotu, ko ʻemau ʻiloa, ko ʻemau monūʻia, ko ʻemau hoko ko e tāpuaki, koeʻuhi pē ko e ʻAfiona ʻEiki. Pea ke langilangiʻia pē ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.